سؤال وصلني: est-ce que يلزمنا obligatoirement نستعملوا les formats الكل نتاع ال contenu باش ننجحوا خدمتنا على les réseaux sociaux؟ عسلامة، معكم علوان عواني، expert Facebook chez l'agence Digital Branding. في ال4 سنين الاخرانيين عاونا اكثر 250 clients قوي في ال visibilité نتاعهم، جابوا اكثر des clients، باعوا اكثر les produits les services نتاعهم grâce publicité على Facebook. Bien sûr، كي نقولوا format contenu نحكيو على les vidéos، les images، les gifs animés، les affiches professionnelles، les stories avec design pro. ماكش obligé تستعمل les formats الكل اليوم. صحيح، ساعات يجي les réseaux sociaux يفضلوا format على autre. مثلا فيسبوك ساعات يفضل الفيديو ويحطوا en avant اكثر، les في انستغرام ساعات les stories يجيبوا اكثر des vues. Mais القاعدة ماهيش في قوة ال format على قد ما هي في قوة ال qualité نتاع ال contenu وال message. Plus ما ال contenu de qualité في عينين les utilisateurs، plus ما ال contenu نتاعك باش يمشي اكثر ويتبارتاجا اكثر. حط لنا في commentaire، قلنا est-ce que تركز اكثر على ال qualité de contenu ولا على ال format نتاع ال contenu؟